Wythnos diwetha, nas grŵp o bobl o Clwb Rygbi Bangor seiclo trwy Gymru a draw fan hyn i Flandris i ymweld â beth Hedd Wyn i godi arian at goffeb yn Flandris. A dyn ni wedi clywed heddi bod Llywodraeth Cymru hefyd wedi gwneud cyfraniad ariannol tuag at hynny. Yn y Senedd yma, dwi'n gweithio yn agos iawn gyda aelodau o Flandris ac wrth gwrs dyn ni wedi datblygu perthynas agos iawn. A'r flwyddyn nesaf byddwn ni yn cydweithio i nodi dechrau'r Rhyfel Byd Cyntaf. Ond dyn ni ddim eisiau bod yn dathlu neu yn edrych ar filitareiddio Ewrop fel mae rhai yn y Senedd eisiau gwneud. Fe welon ni hynny yn y bleidlais yn Strasbourg wythnos diwetha. I'r gwrthwyneb, beth dwi eisiau gweld yw Ewrop yn cymryd arno ei hun rôl hollol newydd, rôl i greu heddwch yn y byd. Ac un ffordd gallai fe wneud hynny yw trwy sefydlu corff o bobl, llu o bobl, ddim milwyr, ond bobl gyffredin, meddygon, athrawon, pob math o bobl sy'n gallu gweithio mewn ardaloedd o densiwn i osgoi rhyfel, i wneud yn siŵr bod hynny ddim yn digwydd, bod pethau ddim yn dirywio a bod trais yn digwydd. Dwi yn credu gall hynny gwneud cyfraniad gwirioneddol i greu heddwch yn Ewrop a'n ffordd addas iawn o gofio rhyfel erchyll.